Il faut chanter un chant pastoral, invoquer Pan, dieu du vent d'été. Je garde mon troupeau et Sélénis le sien, à l'ombre ronde d'un olivier qui tremble. Sélénis est couchée sur le pré, elle se lève court, ou chaque des cigales, ou cueille des fleurs avec des herbes, ou lave son visage dans l'eau fraîche du ruisseau. Moi, j'arrache la laine au doublon des moutons pour en garnir ma quenouille, et je file. Les heures sont lentes. Un aigle passe dans le ciel. L'ombre tourne, changeant de place la corbeille de fleurs et la jarre de lait. Il faut chanter un chant pastoral, invoquer Pan, dieu du vent d'été. Bergeronnette, oiseau de Kypris, chante avec nos premiers désirs. Le corps nouveau de jeunes filles se couvre de fleurs comme la terre. La nuit de tous nos rêves approchent et nous en parlons entre nous. Parfois, nous comparons ensemble nos beautés si différentes. Nos chevelures déjà longues, nos jeunes seins encore petits, nos pubertés rondes comme des cailloux et blotties sous la plume naissante. Hier, je luttais de sorte contre Mélanto, mon aîné. Elle était fière de sa poitrine qui venait de croître en moi. Et montrant ma tunique droite, elle m'avait appelé petit enfant. Pas un homme ne pouvait nous voir, nous nous mîmes nus devant les filles. Et si elle vainquit sur un point, je l'emportais de loin sur les autres. Bergeronnette, oiseau de Kypris, chante avec nos premiers désirs. Je suis aimée des petits enfants. Dès qu'ils me voient, ils courent à moi et s'accrochent à ma tunique et prennent mes jambes dans leurs petits bras. S'ils ont cueilli des fleurs, ils me les donnent toutes. S'ils ont pris un scarabée, ils le mettent dans ma main. S'ils n'ont rien, ils me caressent et me font asseoir devant eux. Alors ils m'embrassent sur la joue, ils posent leur tête sur mes seins, ils me supplient avec les yeux. Je sais bien ce que cela veut dire. Cela veut dire, Bilitis chérie, redis-nous, car nous sommes gentils, l'histoire du héros Perséus ou la mort de la petite Hélène. Ombre du bois, où est-elle venue? Dis-moi, où est-elle ma maîtresse? Elle est descendue dans la plaine. Plaine, où est-elle ma maîtresse? Elle a suivi les bords du fleuve. Beau fleuve, qui l'a vu passer? Dis-moi, est-elle près d'ici? Elle m'a quitté pour le chemin. Chemin, la vois-tu encore? Elle m'a laissé pour un loup. Ô route blanche, route de la ville, dis-moi, où l'as-tu conduite? À la rue d'or qui entre à Sardes. Ô rue de lumière, touches-tu ses pieds nus?
elle est entrée au palais du roi. Ô palais splendide de la terre, rends-le-moi. Regarde, elle a des colliers sur les seins et des houppes dans les cheveux, sans perles le long des jambes, deux bras autour de la taille. Comme nous l'aimions toutes les deux, nous l'avons joué au osselet, et ce fut une partie célèbre. Beaucoup de jeunes filles assistaient. Elle amena d'abord le coup de Cyclope, et moi le coup de Solon. Mais elle le Calybolos, et moi, me sentant vertu, je priais la déesse. Je jouais, je l'Épiphénon, et le terrible coup de Chios. Moi l'Antithecus et le Tréchias. Et moi le coup d'Aphrodite, qui gagnait la main disputée. Mais la voyant pâlir, je la pris par le cou, et je lui dis tout près de l'oreille, pour qu'elle seule m'entendît. Ne pleure pas, petite amie, nous le laisserons choisir entre nous. Une femme s'enveloppe de laine blanche, une autre se vêt de soie et d'or, une autre se couvre de fleurs, de feuilles vertes et de raisins. Moi, je ne saurais vivre que nue. Mon amant, prends-moi comme je suis. Sans robe, ni bijoux, ni sandales, voici Bilitis, toute seule. Mes cheveux sont noirs de leur noir, et mes lèvres rouges de leur rouge. Mes boucles flottent autour de moi, livres et rondes comme des plumes. Prends-moi tel que ma mère m'a faite, dans une nuit d'amour lointaine. Et si je te plais ainsi, n'oublie pas de me le dire. Mnasidika, m'ayant prise par la main, me mena hors de porte de la ville, jusqu'à un petit champ inculte où il y avait une stèle de marbre. Et elle me dit, celle-ci fut l'amie de ma mère. Alors je sentis un grand frisson, et sans cesser de lui tenir la main, je me penchai sur son épaule afin de lire les 4 vers, entre la coupe creuse et le serpent. Ce n'est pas la mort qui m'a enlevé, mais les nymphes des fontaines. Je repose ici, sous une terre légère, avec la chevelure coupée de xantho. Qu'elle seule me pleure, je ne lis pas mon nom.
Longtemps nous sommes restés debout et nous n'avons pas versé la libation, car comme on appelait une âme inconnue d'entre les foules de l'Hadès. Je suis allée avec Plangon chez les courtisanes égyptiennes, tout en haut de la vieille ville. Elles ont des amphores de terre, des plateaux de cuivre et des nattes jaunes où elles s'approprient sans effort. Leurs chambres sont silencieuses, sans angle et sans encoignure, tant les couches successives de chaux bleus ont émissé les chapiteaux et arrondi le pied des murs. Elles se tiennent immobiles, les mains posées sur les genoux. Quand elles offrent la bouillie, elles murmurent « bonheur ». Et quand on les remercie, elles disent « grâce à toi ». Elles comprennent le hellène et feignent de le parler mal pour se rire de nous dans leur langue. Mais nous, d'important, nous parlons lydien et elles s'inquiètent tout à coup. Ô pieux de bassin, miroir immobile, dis-moi ma beauté. Bilitis où qui que tu sois, tétis peut-être ou en vitrité. Tu es belle, sache-le. Ton visage se penche sur ta chevelure épaisse, gonfle de fleurs et de parfums. Tes paupières molles s'ouvrent à peine et tes flancs sont là des mouvements de l'amour. Ton corps fatigué du poids de tes seins porte les mains fines de l'ongle et les taches bleues du baiser. Tes bras sont rougis par l'étreinte, chaque ligne de ta peau fut aimée. Au clair du bassin, ta fraîcheur repose. Reçois-moi, qu'ici là ce n'est fait. Emporte le fameux de joue et la sueur de mon ventre et le souvenir de la nuit.
Tu attaches tes mains légères, tes cortards retentissants, méridiens, ma chérie, et ta peigne hors de la robe, tu étires tes membres nerveux. Que tu es jolie, les bras en l'air, les reins arqués et les seins rouges. Tu commences, tes pieds l'un devant l'autre se posent, hésitent et glissent mollement. Ton corps se plie comme une écharpe, tu caresses ta peau qui frissonne. Et la volupté inonde tes longs yeux évanouis. Tout à coup, tu claques tes cortales. Cambre-toi sur tes pieds dressés, secoue les reins, lance les jambes. Et que tes mains pleines de fracas appellent tous les désirs en bande autour de ton corps tournoyant. Nous applaudissons un grand cri, soit que souriant sur l'épaule. Tu agites d'un frémissement, ta croupe convulsive et musclée, soit que tu ondules, presque étendu, au rythme de tes souvenirs. Elles dansaient l'une devant l'autre, d'un mouvement rapide et fuyant. Elles semblaient toujours vouloir s'enlacer, et pourtant nous tous touchaient point, si ce n'est du bout des lèvres. Quand elles tournaient le dos en dansant, elles se regardaient, la tête sur l'épaule, et la sueur brillait sur leurs bras levés, et leurs chevelures fines passaient devant leurs seins. La langueur de leurs yeux, le feu de leurs joues, la gravité de leur visage étaient trois chansons ardentes. Elles se frôlaient furtivement, elles pliaient leur corps sur les hanches. Et tout à coup, elles sont tombées pour achever à terre la danse molle. Souvenir de Mnasidika, c'est alors que tu m'as paru. Et tout, hors de chaque image, me fut importun. La nuit s'efface, les étoiles s'éloignent. Voici que les dernières courtisanes sont rentrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ces vers sur sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux à travers les sentiers entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Oh, que je suis triste et seule ici. Les plus jeunes ne me regardaient pas. Les plus âgés
m'ont oublié. C'est bien, ils apprendront mes vers, et les enfants de leurs enfants. Voilà ce que ni Mérital, ni Thaïs, ni Gilkéran nous se diront, le jour où leurs belles joues seront creuses. Ceux qui aimeront après moi chanteront mes strophes ensemble.